Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengawasan Ahad pagi rahimakumullah. Alhamdulillah sak sampunipun kula mboten sowan pinten wulan, Pak? Sawetawis sedang mbok menawi 6 bulan atau 7 bulan enjang punika kula dipun timbali supados matur malih lan alhamdulillah kadosipun tasih utuh ya Pak. Ing ngatasé kita ini dibanjiri pandemi. Nggih. Seprika-sepriki ini alhamdulillah isih urip kabeh. Nggih, kula napa nggih sarujud nggih kula kegiatan-kegiatan nggih dipun kita wiwiti malih. Mboten ateges ngentengaken utawi rumangsa napa nggih kebal utawi sanesipun peh. Wong Islam iki ora bakal kena mboten ngoten. Niku saestu mboten kula nggih bar kesah. Kula pun matur Pak Diono. Kula niku nembe mantuk ing Jakarta wae dadi ngamun cedak-cedak kula Pak. Oh, dalu jam 1 niku di griya. Nggih, napa menika betek-beteke kula niku pun kangen kalih jenengan. Dadi piye-piye tak tekan kene insyaallah. Terus kula nggih kesah teng Jakarta nggih ngangge masker nggih. Napa menika berusaha untuk tidak tertular. Pun adapun kenging menapa kegiatan kok dilekasi melih kula sarujuk nggih menika amargi ya kita harus menerima kenyataan. Urip niku sandangane cobaan, urip niku sandangane musibah. Tegesipun ya kalau kena ya sudah. Covid-19 niku dianggap kaya umume penyakit. Kita tidak mengabaikan atau menganggap itu tidak ada. Ya, seperti sebagian orang niku mastani nek Covid niku napa istilahipun? Sebuah konspirasi saja. Sebenarnya tidak ada, ada yang mengatakan begitu. Kalau kita pun, kalaupun benar itu konspirasi, ya iya bisa jadi seperti itu. Tetapi yang namanya konspirasi itu bahayanya ya tetap nyata. Seperti misalnya ada isu bahwa sebuah pasar akan direnovasi. Biasanya terus terjadi negosiasi dengan para himpunan pedagang yang ada di pasar itu, Bumi Klewer, Bumi Pasar Pundi ngoten nggih. Nah, niki tidak terjadi di Indonesia nggih. Niki terjadi di negeri Astinapura. Negosiasi antara pengembang terus pemerintah setempat kalih himpunan pedagang. Biasanya pedagang niku keberatan. Terus terjadi otot-ototan pokoknya rasido. Walhasil suatu saat terjadi peristiwa pasar itu terbakar. Maka kemudian
muncul sebuah teori konspirasi karena pasti didukung oleh data-data kados kula diceritani nggih salah satu pasar yang terbakar, pasar terbesar di Kota Solo niku para pedagang yang di situ dan orang-orang yang ada di sekitar situ niku napa nggih pripun istilahnya melihat banyak keanehan gitu ya. Jadi kalau itu konsleting listrik kok munculnya titik api di beberapa titik. Kemudian ketika tidak ada yang boleh masuk ke pasar nggih karena kepala pasar sing pemegang kunci niku kebetulan pas tindakan. Jane kuncine niku enten griya ditinggal, tapi karena merasa bukan kewenangannya kemudian kunci itu tidak boleh diambil oleh siapapun. Akhirnya pasar itu terbakar ludes lah. Kemudian timbul teori konspirasi dan sebagainya. Lah, kalaupun betul itu konspirasi, genine itu geni tenan lho, Pak. Geni tenan, kobong ya kobong tenan. Kalaupun corona ini konspirasi, sing lara mati tenan lho. Mati tenan lho gitu. Cuman bagi kita umat Islam, kematian itu bukan sesuatu yang aneh. Kanggone wong iman niku wong kematian itu hanya berpindah dari satu proses perjalanan ke perjalanan berikutnya. Iku cara gambarane wong numpak sepur ngoten ya gur wis tekan stasiun sing dituju terus mudhuk dhisik kancane jek terus kan nggih mboten aneh to. Kowe mudhuk ngendi, Dik? Aku mudhuk Solo balapan. Jenengan pundi, Mas? Kula mengke mudhuk enten napa niku stasiun Madiun. Misalnya kan nggih wajar ta nggih. Jadi misale ngerti-ngerti sesuk niku terus kula mudhuk dhisik napa jenengan mudhuk dhisik ngoten ya seger biasa mawon ngoten. Nggih. Napa meneh awake dhewe niku nek mati niku tegese ketemu karo sing dikangeni. Ketemu dengan yang dirindukan. Nyun pawon. Cara gambar wonten tiyang sing empun apian banget kalau iki. Jenengan niku perantau, tindak Jakarta. Terus mempertaruhkan nasib golek gawean. Dilalah urung tahu ketemu urung entuk gawean. Setahun, 2 tahun, 3 tahun niku jenengan di napa menika dipasrai. Kon ngenggoni omah kalih satunggalipun piyantun sing apian banget. Nggih. Jenengan kan manggon mriku listrike ya kon nganggo wis dipajeki malah kepara dicepaki segala kebutuhan nggih. Terus napa menika wis fasilitas wis gunakno kabeh wis mriku enten spring bed mewah mriku enten napa menika dan disediani beras, disediani pangan, disediani segala macamnya. Terus jenengan manggon enten mriku padahal omahe apik. Wis manggon 3 tahun 4 tahun niku jenengan urung tahu ketemu karo sing kagungan. Padahal jenengan mesti kudu cerita-cerita. Nggih nek endi-endi aku alhamdulillah Dik, eneng Jakarta iki ketemu wong apik banget. Maksude ketemu niku ndelalah kersane pangeran, kersane Allah taala kuwi dikeki nggon, dikeki papan, dicukupi kebutuhan anakku disekolahke. Mung sayange aku urung tahu kepethuk ngoten nggih. Nah, urung tahu kepethuk. Tekan ngendi-endi diceritani. Dan begitulah seharusnya kita kepada karunia Allah. Nggih. Enten pundi-pundi diceritake, anake dikandani le, bapak ki iso ngene iki mergo diparingi karo Allah Taala. Kan harusnya begitu. Nggih, jadi awake dhewe niki nyeritake kebaikannya Allah Taala. Sebagaimana kalau seseorang yang merantau kemudian dia napa menika difasilitasi oleh seseorang ngoten nggih. Nah, terus pripun mesti awake dhewe niku kepengin ketemu. Nek ora kepengin ketemu niku mesti gebyatan, Pak. Nggih lho. Kok ya talah temen dicukupi seprono seprene nggih, dicepaki segala macam, disediani fasilitas. Gek kuwi wis ngerti ngoten nggih, sapa sing asmane nggih pirsa nggih, asmane ngerti, manggone nang ngendi ngerti. Nek nganti ora kepengin ketemu iku
banget. Maka nikmat terbesar bagi seorang hamba di akhirat nanti adalah ketika ia bertemu dengan Allah Ta'ala. Jadi napa menika orang-orang beriman itu diberikan surga dan diberikan tambahan nikmat yang paling besar adalah bertemu kepada Allah Ta'ala. Kenapa pertemuan itu begitu indah bagi orang beriman? Karena sifatnya seperti itu. Dia merasa bahwa dia menerima nikmat, dikaruniai nikmat yang besar sekali sepanjang hidupnya. Ngoten nggih, wis engko tekan akhirat dikai swarga dan dia tahu betul yang memberi nikmat, yang memberi karunia itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Lalu bagaimana perasaan rindu akan memenuhi hatinya. Pengen ketemu kalau sing wis ngapiki ngantek kaya ngoten. Maka begitu dia bertemu, rasanya semua kerinduan terobati dan semua kenikmatan itu terkalahkan. Kira-kira ngoten niku laras mboten, Pak? Ya begitulah orang beriman memandang kematian. Sehingga napa menika mboten sepindah malih kita mengadakan kegiatan. Kita nyuwun sewu begini ini bukan karena kita meremehkan Covid-19. Ya bukan karena kita merasa ampuh, merasa sekti, mandraguna tan tedas tapak paluning pandi sisaning Gurendo tinatah mendat sinara menter ditumbak lakak-lakak disuduk mandor-mandor. Mboten mergo kaya ngoten, tetapi kita ini menyadari bahwa ya sudah itu adalah penyakit gitu ya. Ya yang kita napa menika ya kita berhati-hati daripadanya, tetapi kita harus hidup normal. Nyambut gawe kudu mlaku. Nek kula jane cocok sekolah ya kudu mlaku. Nek ampun kondo-kondo mungkin ndak diarani provokasi kok. Yang penting pengajian mlaku ngoten ya. Pengajian ya kudu mlaku, tapi tetap napa menika pakai masker, jaga jarak. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nebihaken kula lan panjenengan sedaya saking musibah wabah penyakit punika. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu wonten ing jam punika kula badhe ngaturaken satunggalipun hadis. Nggih, menika hadis napa menika wonten kitab Riyadhus Shalihin bab mendamaikan antar sesama manusia, diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari di dalam sahihnya, hadis nomor 2690. Kita waos. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abil Abbas, dan dari Abul Abbas Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi radhiyallahu anhu. Dari Abul Abbas namanya Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi radhiyallahu anhu. Beliau sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balaghahu anna bani Amr ibni Auf, sampai kepada beliau berita bahwasanya Bani Amr bin Auf kana bainahum syahrun, terjadi perselisihan di antara mereka. Jadi enten regejekan di kalangan Bani Amr bin Auf. Fa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka berangkatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuslihu bainahum, mendamaikan di antara mereka, mendamaikan perselisihan di antara mereka. Fi unasin ma'hu, bersama beberapa orang menyertai beliau. Faku bisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tertahan. Wahanatis salah, dan waktu itu waktu sholat sudah datang, sudah tiba. Faja'a Bilalun ila Abi Bakrin radhiyallahu anhuma, maka datanglah Bilal bin Rabah ila Abi Bakrin, kepada Abu Bakar radhiyallahu anhuma, mudah-mudahan Allah meridhai keduanya. Keduanya ini adalah Abu Bakar dan Bilal. Faqala, maka berkatalah Bilal, ya Abu Bakrin, wahai tuan Abu Bakar, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad hubisa tertahan di Bani Amr bin Auf. Wa hanatis shalah dan waktu salat sudah tiba. Fahallaka anta umman nas, maka apakah engkau berkenan untuk mengimami jamaah, mengimami manusia banyak, maksudnya mengimani para jamaah. Qala maka beliau Abu Bakar berkata, "Na'am." Baiklah, insyita jika kamu berkehendak, maksudnya jika kamu pengen seperti itu. Nek karepmu ngono ya tak angkat. Fa aqama Bilal as-shalah, maka Bilal mengiqamati salat. Wa taqaddama Abu Bakrin, dan majulah Abu Bakar menjadi imam, maksudnya fakabbara, maka beliau bertakbir, wa kabbaron nas, dan bertakbirlah manusia. Artinya beliau mengimami salat dan para jamaah bermakmum kepada beliau. Wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan datanglah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamshi fis sufufi, beliau berjalan di antara saf-saf. Sufuf niku jamak saking saf. Jadi nek sawu sufufakum menika tegesipun luruskan saf-saf kalian. Hatta qama fis saffi, sampai beliau berdiri di saf yang pertama. Fa akhadhan nasu fit tasfiq, maka manusia pun menepuk tangan mereka untuk memberi isyarat kepada Abu Bakar. Mereka bertepuk tangan. Maksudnya mboten keplok kaya seneng nika nggih, bertepuk sebagai napa menika isyarat. Ada yang mengatakan begini, ada yang nabuk napa menika nabukke tangan teng napa menika paha atau yang lain, pokoknya ke badan untuk memberi isyarat. Wa kana Abu Bakrin radhiyallahu anhu, dan adalah Abu Bakar radhiyallahu anhu la yaltafitu fi sholatihi, tidak menoleh di dalam salatnya. Wis do dikeploki mboten noleh. Mergo wong niku nek dikei isyarat niku kadang ora mudeng karepe. Kan umume niku nek dikei isyarat niku nek rukuk napa bar sujud kudune tahiyat terus ngadeg niku mesti do subhanallah utawi keplok kan ngoten nggih. Nah, terus kemudian nek sadar ngadeg kok di subhanallah berarti terus lungguh. Utawi dheweke bablas ngadeg kudune lungguh. Lah niku biasane ngoten. Maka waktu itu dikeploki ya ora noleh. Padha kula ngalami makmum ning jaman kula SMP. Nggih, kula makmum enten Sukoharjo. Jadi kula riyen kan kos SMP ini kula pun kos wonten Sukoharjo. Terus masjid sing kula ngene niku ndelalah imame pas berhalangan terus ganti imam. Lah imam niku mungkin grogi napa pripun. Niku terus ora maca Fatihah. Jamaah niku pun subhanallah. Ngoten niku wong kirang-kirang subhanallah imame blender wae. Mboten mudeng. Ora mudeng karepe lha iki kleru rakaat pira kan ngerti nek kleru niku rakaat. Lha iki lagi lekas salat kok diklerokke. Ora nganggo Fatihah. Nek terus kejadian ngoten niku terus pripun, Pak? Nah, oh diulang. Nggih, diulangi nggih, mboten ana-ana wekdal niku mboten ngulangi dhewe. Nggih. Nek sebagian mengatakan boleh menegur imam dengan bahasa yang difahami. Urung Fatihah, niku mboten ana. Lah pripun imame dikeploki ya ora mudeng, di subhanallah ya ora mudeng. Mas urung Fatihah. Ning ampun dibacotke, oh imam ora cetha ya nek ngoten batal salate jenengan. Ya seperlunya saja bahasa yang dipahami oleh imam. Wallahu a'lam. Lah niki Abu Bakar niku ya ora mudeng, napa kok do keplok. Falamma aksaran nasu at-tasfiqa,
maka ketika suara tepukan manusia itu semakin banyak, ya, manusia semakin banyak bertepuk, iltafata, beliau menoleh. Fa'idha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka beliau mendapati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa asyara ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka beliau berisyarat, Rasulullah berisyarat kepada Abu Bakar untuk tetap mengimami manusia. Farafa Abu Bakrin radhiyallahu anhu yadahu, maka Abu Bakar mengangkat tangannya. Wallahu a'lam, ini memberi isyarat begitu nggih. Fahamidallah, maka kemudian beliau memuji kepada Allah. Wa raja'al qahqari wara'ahu hatta qama fis saffi, dan beliau berjalan mundur ke belakang, nggih, sampai beliau berada di shaf yang pertama. Fataqaddama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maju, fasallallin nasi, dan beliau mengimami manusia. Falamma faragha, maka ketika selesai, aqbala 'alan nasi, beliau menghadap kepada manusia, kepada para jamaah. Faqala, maka beliau bersabda, ayyuhan nas, wahai para manusia, wahai para jamaah maksudnya. Jadi konteks annas niku pokoknya tiang kathah, jadi napa menika nyebut nek diarteke dhewe ten jenengan disebut menungso-menungso ngoten ora pati penak nggih. Dadi para jamaah gitu ya. Jadi wong sing dikarepke niku para jamaah salat. Ya, kita lebih terbiasa bahasa enaknya adalah jamaah. Napa meneh diterjemahke para menungso. Nggih. Terus napa menika menungso-menungso do keplok lah kan mboten penak. Jadi ya bahasa terjemahan yang enak ya para jamaah. Ayuhan nas, wahai para jamaah. Malakum, kenapa kalian hinana bakum syai'un fis salati, ketika ada sesuatu yang napa menika harus diluruskan di dalam salat ing kudu dibenerke mergo enek kekeliruan. Akhadtum fit tasfiq, kalian menepuk tangan. Innamat tasfiq lin nisa, sesungguhnya lah tasfiq itu, bertepuk tangan itu, lin nisa'i, untuk para wanita. Man nabahu syai'un fi salatihi falyakul subhanallah. Siapa yang menimpa sesuatu yang salah dalam sholatnya bersama imam, kemudian dia ingin menegur imamnya, falyakul subhanallah, hendaklah ia mengatakan subhanallah. Fa innahu la yasma'uhu ahadun hina yaqulu subhanallah illa iltafata. Sesungguhnya kalau imam mendengarnya mengatakan subhanallah, dia semestinya dia menoleh. Ya Abu Bakar, wahai Abu Bakar, ma mana'aka, apa yang mencegahmu antusalliya bin nasi, untuk sholat tetap mengimami para jamaah. Hina asyartu ilaika, ketika aku berisyarat kepadamu untuk mengimami manusia. Faqala Abu Bakar, maka berkatalah Abu Bakar, maka yambaghi, tidaklah pantas li ibni Abi Quhafah, untuk anaknya Abu Quhafah, an yusalliya lin nasi, untuk mengimami para jamaah, baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya Rasulullah niku taklah, ya Abu Bakar, ngopo kok kowe ngeyel, tak kon tetep ngimami malah mundur. Maka kemudian Abu Bakar mengatakan, saya merasa tidak pantas menjadi imam sedangkan dalam jamaahnya ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau napa menika tidak menyalahkan Abu Bakar dalam hal ini. Muttafaqun alaihi, hadis ini disepakati oleh Imam Bukhari dan Muslim, artinya berada pada dua kitab sahih beliau. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula bali malih niki
kejadian yang cukup menarik dan menjadi pelajaran bagi kita. Bahwa satu saat Rasulullah SAW niku mendengar kabar enten gegeran, tapi bukan kepo dan pengen selfie loh gitu. Kayak kula jenengan rak anggrene rubung-rubung niku terus pengen weruh ora nulungi ning gur moto. Wah, terus engko digawe status gen akeh komen. Nah, ngene mboten. Nah, sing sepo-sepo ora patak mudeng kuwi apa to Mas? Tapi sing nom-nom niku kelakuane ngoten niku. Nek wong kecelakaan apa enten wong cilaka niku malah dipoto terus pokoke angger iso nggawe berita sing mengundang banyak orang untuk komen. Napa misale gawe status ning nggon Facebook, napa nggen grup Facebook, napa nggen napa Twitter dan sebagainya. Sing terus mengko tirik-tirik komen niku antek 300 napa 400 ngoten niku buanggane ora jamaah-jamaah. Jadi nenten peristiwa lah Rasulullah SAW niku mboten untuk kepentingan kepengin tahu, wis pengen ngerti ngoten mboten. Krungu, maka beliau kemudian datang untuk mendamaikan. Dan ini urusan yang penting karena ini perintah Allah Subhanahu wa taala. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum. Ya, sesungguhnya wong mukmin kuwi sedulur siji lan sijine. Maka damaikanlah. Nek enek kira-kira regejegan antara wong Islam niku ampun ditekne. Jenengan ngetokne niku berarti jenengan nyalai perintah Allah. Tapi jenengan harus berusaha untuk mendamaikan. Keporo kadang-kadang perlu tombok. Nek regejekane niku kadang-kadang kan masalah nopo sesuatu nggih, nilai barang atau sesuatu nggih kadang-kadang wong mendamaikan itu harus berani tombok kan ngoten nggih untuk menyelesaikan persengketaan. Nah, itu perintah dan di banyak ayat Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang perintah ini dalam arti kewajiban mendamaikan orang yang bersengketa di kalangan muslimin. Jadi napa menika nyuwun sewu wong Islam niki sedulur dan harus dijaga kedamaian di antara mereka. Ampun malah nyuwun sewu dikileni. Nah, dikileni misalnya supaya anggere seneng gawe berita sing marake kisruh ngoten niku itu tercela sekali. Jadi napa menika dan itu banyak sekarang orang-orang yang suka membuat pemberitaan atau suka membuat napa menika hal-hal yang mericuhkan kaum muslimin, marake gendro, marake geger dan sebagainya. Maka ketahuilah bahwa awake dhewe niki kudune malah dirukunke lan didamaikan. Dibuat damai, suasananya dibuat aman, tentram dan sebagainya. Bukan kosok balene. Oh, dibuat ricuh, dibuat kisruh, dibuat gegeran, dibuat regejegan. Ini tercela dan ini dosa. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku memberi contoh. Enek gegeran didamaikan. Kira-kira nyuwun sewu termasuk dalam hal ini. Bohong itu dibenarkan ketika melindungi umat Islam dari perpecahan. Jadi misalnya napa menika nyuwun sewu si fulan ngomongke ngene ngaten nggih. Nah, utawi pokoknya pripun nggih, sik gawe contoh. Ada sesuatu yang sekiranya itu didengar, misalnya nggih napa menika jenengan krungu si A ngrasani Pak Diono ngoten nggih